Ɛeslama-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben axxam ittubarken. Ḥessiset i rebɛa n ssaɛa amek tzemrem ad tesɛum lbaraka-agi Rebbi. Yemken ilemẓiyen s ilemẓiyen yettḥessisen iḍ-agi ur nzewwej ara. Lxatima llan aṭas. Ɛni yella yiwen deg-wen ur nettxemmim ara saɛa saɛa ɣef ass-nni mi ara tzewjem, ad tesɛum axxam i iman-nwen? Mebla ccek ulac. Ayagi d lqesd Ṛebbi i wat ddunit merra, imi di lebda inna-d ur yelha ara i bunadem ad iqqim weḥd-s. Ad as-uqmeɣ tamɛunt ara imcabin ɣur-s. Inna-yasen i Sidna Adem d Ḥawa, arwet, ṭuqqtet, ččaret lqaɛa, sxedmet-tt. Ɣef wayagi, ɣer ass-agi, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad iṭṭef di tmeṭṭut-is, ad uɣalen d yiwet lǧetta. Lameɛna, amek ara yissin ilemẓi ilan d lmumen anta d tilemẓit i s-ilaqen? Mačči d yiwet i yettwali kul ass, akken iqqar deg tmeɛmert. Kunwi iḥessisen ddurt iɛeddan ad tecfum akken d Ṛebbi i iḍebbren ɣef Sidna Ibrahim, lmumen imechhuren deg ddunit merra ɣer ass-agi. Am akken i s-yessken Ṛebbi i Ibrahim anta d tameṭṭut i s-ilaqen i mmi-s, i yezmer ad iḍebber fell-ak a gma. Lameɛna, Ṛebbi yefka-aɣ akk lɛaqel diɣen ad nmeyyez ṭṭbiɛa n win i aɣ-d-izzin. Iḍ-agi, ad neḥfeḍ sɣur teḥkayt-nni n zik, acu i yessefhem i uqeddac Sidna Ibrahim tin i s-ilaqen i mmi-s n lemɛalem-is. Lameɛna amezwaru, iyyaw ad nḥessis i wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef teḥkayt-agi n leɛǧeb. Kunwi yesɛan awal Ṛebbi, ad tafem tektabt n laṣel n ddunit, La Genèse s tefransist, tasuret 24, laya tamezwarut. Yettwakteb Sidi Ṛebbi iburek Sidna Ibrahim di kullec. Mi d-yuɣal d amɣar meqqer deg leɛmer-is, yenna-as i uqeddac-is ad iruḥ ɣer tmurt-is, ad d-yaɣ tameṭṭut i mmi-s. Meskin aqeddac-nni, amek ara yaf tin i s-ilaqen i yilemẓi-nni? Yenna-as lemɛalem-is i Ibrahim, Sidi Ṛebbi ad iceggeɛ lmelk-is ɣer zdat-k, dɣa deg tmurt-iw ara d-tafeḍ tameṭṭut i mmi. Swaswa. Ma yessken-aɣ-d Ṛebbi abrid, ma yemla-yaɣ-d Ṛebbi win neɣ tin ara iduklen yid-neɣ deg yiwen uxxam, ulac ayen ara nugad. Ṛebbi d Ṛebbi i aɣ-ixelqen, issen ṭṭbiɛa mkul yiwen. Ihi, aqeddac-nni n Ibrahim iruḥ, iwwi yid-s 10 iluɣman n sidi-s, la akked wayla-s akk deg ufus-is. D Ṛebbi i t-irafqen deg ubrid i s-ilaqen. Akken i yezmer ad ixdem fell-ak, fell-am, ma tettqellibeḍ tin neɣ win ara icerken axxam d tudert-nwen. Mi d-yewweḍ aqeddac n Ibrahim ɣer tmurt n lemɛalem-is, issekref iluɣman-nni ɣer tigecrar-nsen, berra n temdint ɣer lbir, lǧiha n temdint, lweqt mi teffɣent tilawin ad agment aman. Argaz-nni ideɛɛu Ṛebbi, yenna-d, A Sidi Ṛebbi, Ssid n Ibrahim, semlil-iyi ass-agi d wayen bɣiɣ. Sken-as lǧuda i Sidi Ibrahim. Aql-iyi beddeɣ zdat tala, qrib ad ffɣent teḥdayin n yemdanen n temdint ad agment aman. Tilemẓit ara iniɣ, seknu asagum-im i wakken ad sweɣ, ad d-tini su, yerna ad sweɣ iluɣman-ik, tagi ad tili d tin textareḍ i uqeddac-ik. S wayagi ad ssneɣ tessekneḍ lǧuda i sidi-k. Mazal ifuk ameslay mi d-teffeɣ Rifqa, yelli-s n Betwil, asagum-is ɣef tayet-is. Tilemẓit-nni tecbeḥ nezzeh, d lɛaḍra, ula yiwen urgaz ur tt-yessin. Tṣubb-d ɣer tala, teččur asagum-is, dɣa tuɣal ɣer sawen. Aqeddac n Ibrahim yuzzel ɣur-s, yenna-yas, Beɛɛed kem, efk-iyi-d cwiya n waman seg usagum-im, ad sweɣ. Tinna tenna-yas, Sew a sidi. Tɣawel, tessekna asagum-is ɣer ufus-is, tefka-yas ad isew. Beɛɛed mi as-tefka ad isew, tenna-yas, Ad agmeɣ diɣen i iluɣman-ik, alamma fukken tissit. Tɣawel, tessenɣel asagum-is ɣer usariǧ, dɣa tuzzel ɣer lbir ad d-tagem. Tugem-d iluɣman akk. Argaz-nni imuqel ɣur-s s tasusmi, ad iẓer ma iqbel Sidi Ṛebbi ṣṣfer-is neɣ ala, mi fukken tissit iluɣman. Aqeddac n Ibrahim iddem taxdemt d imeqyasen, yenna-yas i teqcict-nni, Wi kem-ilan? Ini-yi-d beɛd kem. Ɛni illa umkan anida ara nens deg uxxam n baba-m? Tenna-yas: Nekkini d yelli-s n Betwil. Iɛum ɣur-neɣ walim d lqurḍ, yerna illa umkan ad tensem. Dɣa yekna uqeddac n Ibṛahim, iseǧǧed zdat Sidi Ṛebbi, inna: Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, Ṛebbi n Sidna Ibṛahim, imi ur yeǧǧi ara si ṛṛeḥma-s lawk d tidet ɣef Sidi. Ma d nekkini, imla-yi-d Sidi Ṛebbi abrid s axxam n watmaten n Sit. Tilemẓit-nni tuzzel s axxam n gma-s, teḥka-yas ayen yeḍran, alaxaṭer Rifqa ɣur-s gma-s isem-is Laban. Dɣa yuzzel netta ɣer berra, ɣer uqeddac-nni ilan d tama n tala. Mi yeẓra texdem-t d imeqyasen f ifassen n bultma-s, yerna yesla i umeslay n Rifqa iqqaren: Ataya wayen i d-inna urgaz-agi ilan d tama n tala. Yenna-yas i uqeddac n Ibṛahim: Acu ɣef teqqimeḍ deg berra? Kcem-d s axxam, kečč ittubarken s Ṛebbi. Heggaɣ axxam, lawk d amkan i iluɣman-ik. Aqeddac n Sidna Ibṛahim ikcem-d deg uxxam. Laban icɣel-d s iluɣman-is, dɣa iwwi-yas-d ayen ara yečč i netta. Ur tetteɣ ara alma nniɣ ayen bɣiɣ ad iniɣ, i s-inna uqeddac n Ibṛahim. Laban inna-yas: Meslay. Imiren aqeddac n Ibṛahim inna-yas acu ɣef i d-yusa, yeɛni iwakken ara d-yaf tameṭṭut i mmi-s n lemɛellem-is. Yeḥka-yas amek i yeṭṭaleb i Ṛebbi ad t-irafeq ɣer tin i yextar netta. Yeḥka-yas ayen akk yeḍran. Laban d baba-s bedden ḥessisen, dɣa mi d-ifuk ameslay aqeddac-nni, ǧawben nnan: Sɣur Sidi Ṛebbi i d-ikka wagi. Ur nezmir ara ad k-nini la ccer, la lxir. Atta Rifqa zdat-k, rfed-itt, ad truḥeḍ. Ad tili d tameṭṭut i sidi-k, am akken i d-inna Sidi Ṛebbi, lameɛna rnan: Ad nelɛi tilemẓit, ad tt-nciwer nettat. Dɣa lewɛan Rifqa, nnan-as: Ɛni tebɣiḍ ad tedduḍ d urgaz-agi? Tenna-yas: Ad dduɣ. Akkenni teǧǧa axxam n baba-s, ad tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n Ibṛahim. Amecki-tt teḥkayt-agi, yak? Nḥemmel akk tameɣra. Lameɛna nezmer ad neḥfeḍ diɣen aṭas n leḥwayeǧ sɣur lmital-agi n Sidna Ibṛahim d lmumen iqelben tameṭṭut i mmi-s, iwakken ara sɛun axxam ittubarken. Imken ittḥessis lmumen iḍ-agi, ibɣan ad yawi s axxam-is tin ara yilin d tamɛunt yelhan, tin ɣef i d-yuqem Ṛebbi tabɛa-ines, tin ara iṛebbin arraw-is, iwakken jmiɛ ad sɛun axxam ittubarken. Ihi, ḥfeḍ ayen i ɣ-d-issken Ṛebbi s lmital-agi. Amezwaru yettwakteb ɣef tin ɣur yetturafeq argaz-nni, aqeddac n Sidna Ibṛahim, tecbeḥ nezzeh d lɛaḍra, ula yiwen urgaz ur tt-issin. Mačči mi tecbeḥ i tt-yextar, lameɛna mi teṣfa. Ataya ayen yelzmen i yilemẓi d tilemẓit yebɣan axxam ittubarken. Ma bdun tikli-nsen lwaḥid di lezwaǧ, issefk-asen i sin ad ṣfun si lebda. Imiren issefk-as i tilemẓit ara d-yaɣ ilemẓi ad tili d tamelḥant, d taḥninant, akken neẓra tella Rifqa. Ulama argaz-nni aqeddac n Ibṛahim ila d aberrani, teẓra yeɛya, dɣa texdem-as lxir, tefka-yas ad isew netta, terna-yasen diɣen i iluɣman-is tissit. Lmumen ibɣan axxam ittubarken ad yextir tin ilan d tamelḥant, d taḥninant. Imiren yelzem-as i yilemẓi-nni ad iqleb tamɛunt ur nettagad ara lxedma, mačči tin ilan d tafinyant d tabuxlit, tin ixeddmen s lebɣi. D Rifqa iman-is inan i uqeddac-nni: Ad agmeɣ fell-ak, ad s-nernuɣ i iluɣman-ik. Kunwi izedɣen ṣṣeḥra, ad tissnem acḥal i yezmer ad isew alɣum f tikkelt, lbeɛda ma yeffud nezzeh imi yedda aṭas n tikli deg yiṭij. Aqeddac n Ibṛahim iwwi yid-s 10 iluɣman. Imken mkul yiwen deg-sen iswa 10 isugam n waman. Ihi ma tḥesbem, ad tafem iwakken ara swen 10 iluɣman-nni d lemɛellem-nsen, imken tɛedda Rifqa 100 iberdan neɣ akter ɣer tala, iwakken ara teččar asagum-is. Ataya taqcict ur nettagad ara lxedma. Win yebɣan axxam ittubarken, ad iqelleb temɛunt am tagi, ur nettagad ara lxedma. Taqcict-nni Rifqa tesɛa nniya. S lefṛaḥ tɣawel s axxam n gma-s, ad as-teḥku ɛinani ayen texdem i uberrani-agi. Nettat ur teẓri ara lweqt-nni belli s wayen txeddem tuɣ awal Ṛebbi iqqaren i lmumnin irkul, ur ttut ara ad tesneɛtem lmaḥiba d lxir i iberraniyen, imi ulama ur d-rrin ara s lexbar imiren, llan wid i yesterḥaben s lmalayek mi xedmen akkenni. Lmalek n Sidi Ṛebbi idda zdat uqeddac n Ibṛahim, irafeq-it ɣer uxxam anida ara yaf tin i yextar i mmi-s, lemɛellem-is. Rifqa tetturebba deg uxxam anida yettukaber isem Ṛebbi. At uxxam-is ɛeqlen d Ṛebbi i irafqen argaz-nni armi d ɣur-sen. Ɣef wayagi, uqbel tedda Rifqa d tislit, deɛɛun Ṛebbi fell-as s lxir, ṭalben i Ṛebbi ad iddu yid-s, ad ibarek axxam-is. Ilemẓi yufan tameṭṭut d tamɛunt seg uxxam anida yettukaber isem Ṛebbi, ad yaf tin iṣfan, iǧehden akteṛ d tin itturebban deg uxxam anida imawlan-is llan d lkuffar, itebɛen leḥram. Lameɛna yessefk-as ad icfu amasiḥi yettqelliben tislit, ad yaɣ kan tamasiḥit, iwakken ara d-yaɣ lamer Ṛebbi yeqqaren ur dduklet ara s wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu. Win ixalfen lamer-agi, ur yezmir ara ad iṭaleb lbaraka Ṛebbi. Deg lǧiha-ines, Rifqa teqbel ad teddu d tislit, ur ḥekmen ara fell-as imawlan-is deg wayagi. Acu ɣef teqbel? Alaxaṭer teẓra afus Ṛebbi deg wayen irkul iḍran. Mi qerben imiren ɣer uxxam n win ara yuɣalen d argaz-is, Rifqa tɣum iman-is s leḥya. Argaz-is yewwi-tt s axxam n yemma-s i yemmuten wussan-nni, dɣa tuɣal d tameṭṭut-is i t-iṣebbren ɣef lmut n yemma-s, netta iḥemmel-itt. Ataya, ay atmaten d yessetma, axxam ittubarken, ittmenni Ṛebbi i kul yiwen deg-wen iḍ-agi, ilan d lmumnin-ines. Ad tesɛum lbaraka-ines ma txedmem ayen ilan d lebɣi-ines deg ddeɛwa-agi.